Makasina suming tabi lo kwai puna mangpo. Kangali pagbi ki makita na okchay. Nasi sumyang ida manaw video ang pudin laksari. Magadi Manipuri Phungawari Ningthau Masanupi amasung hingsabihan tholami. Wari singamang sina ayibasina. Ayibasi Kurai Kongpal Thongkhong Tinsit Rotalaibiba Konsam Jiten Mangang na ibiyak pa ni na dali wari si patok Thai na mawangayda Lukradi mama masa ni kat lewami ngomadi Lukradi masa nupa adu makuraga na atapa mapam amada hidinga lalong basalami makoy anina numit kya ni mo sang na lamsang lamjaw singnung manung kaya pauduna asum hi honduna lakpana asa uba umang amada sien batuel amagi hidin amada thonglami numit tasin kiduna makuraga na Lukradi macha adu hidin aduda ahing leklami maduda loon na yenglo matanda masak mataw pazarabi lesabi anikakna pazaraba pag amada pamladuna kulopi sanaduna leiba urami Lukradi macha aduna lesabi anidugi managa sangluba matandadi lesabi ani aduna pamlama pag adu langthoklamlaga ihan khangawdana mangkhirami pag adu ningthizaraba sanagi pag ama orami pag adu lawsillaga Lukradi masana lesabi ani lewambagi wari adu makurada lewami makuraduna warising adu taraga makurana lesabising adu heloi soiduna orangani namanasagi awaba adu ubada sanagi pag adu lewambani hojikti sanagi pag asi puraga yumda halasi hairi makuragi wari taraga masaduna hairi kura sanagi pag asi puraga yumda hanbiro aduga imada khara pibiyo aidi lesabe anidugi asengba ama khangdriba makhaidi hallaro lai orabasu helobu orabasu nibu orabasu aidi asengba amatangdi khangkhike maduda makurana ibungo nahak lehoba yaroi nama adusu yamna wagani yumda hallasi haiduna hana thembada yaba koba leitre Mamay da upay leitraduna makura adudi ayhak saklage nasidagi numit ni suban nuta phamasida ayhak amuk lake nahak asabi anidugi asengba ama khanglammo asi haramlaga makura do sanagi phak adu puraga mayumda hankre adudagi di Lukradi masaduna lesabi masa ani adu asum thirakpada achauba nungpak amagi manakta lewamba leikhul habadi surung amada kumtharaklami surung adugi manungda laiba chairaba pukri amada lesabi ama chinghi lujaduna lewamba urami mahakna lona changsillaga lesabi adui kudang tap paiduna pharag hairi ide masak hindi mahakku taurung mira khulum laira lesabi dana khumjaki aidi leibak sigim thogi masanupini imingna lainu leima kawi mahakti nahaki mamangda aigi ita sorangi masanupi menu leima kulopi sanaringaida lakhiba nupa aduni haiba ihang na khangjai na pham asidagi thuna hanbikro mafam asida chawaba tamthiraba hingchaba amalai mahakna leibak asida leiba mi pumnamak leibak siging thaw oriba aigi ipa ima khudingmang hatuna sathokhrabani mafam asida ni amatara leiba yaroi hingchaba laklabadi nahakpu hatok piragani nahak thuna sapikro adubu Lukradi masanadi lesabi adu pudrabadi sirabasu hallare haiduna yadre asumna makhoi ani wai sanarinaida hingsabadu akibu sistem amagalana palatlami matam aduda lesabiduna Lukradi masa dubu makubakta laiwa solaga masa tumba nantharami kudakta sanagi haying ama olami aduga haying ado lesabidugi masara tonghalaga hingsabagi yum manungda sangjong laikre hingsaba adu sawaba samuramsa ama phaduna porlaga lesabi aduga hayi sunupiya ngasidi minamnani misataningi ako masida kana lalambage lesabi aduna kumlai ipu tabang midi itomtani ipu na misasagi harabadi nasunubi pusabi batabani nasu tabang minina menu
namba oramgani adudagidi hingchaba aduna isunupi nangbudi karigi charugani haramlaga samu lamsa adu chathoklaga tumthokre nongalaga hingchaba adu masinjak thiba amuk chathirami matamduda sanagi hing onduna leruba ukhawi macha adu tarami amuk olakle lesabiduna hairi hojikti aikoi ani ahum asidagi chelhorasi horel hingchaba adu laklaga minam nami haiduna amuk horakani aigidi nungtigi asum namlabanina hingchabana aigi manam monna khangmani kaigumba hingchabana chinjak pangtaba tarabadi minam ama namiba asi soiduna thiakani lotpa yaro chinjak ek phangdabaga man thoklaba ama heka tawbani maram aduna thungna sikhrasi matamduda lukhal masa aduna haire adubu ibema hingchaba asi hatuna nahaki ahalaman amadi ningam singbu hatki bagilaman khomkhisi kaigumba horel hingchaba aduna halakpa matamduda nahak kapsinadam leiro hingchabana themlabasu yawrano namaide hingchabana kari kaplibano haidun hanglakani maduda ipudi hingchabanina aigi ipa ima yawna mi imak chathokre hayeng ipuna sikragadi aidi kanaga legani khalubada kidana kaplibani maduda hingchabana mahakna sigadaw maram hairakani madu munna taraga hingchababu hatlaga laman kumsi hairami asumna nganaringai ba hingchaba aduna chauraba iwe ama puraga ngangduna paiklani khutakta lukhradagi macha adu sanagi hing olhanduna leihankre laisabi aduna kaptuna leiramni hingchabana machunupi kaplamba aduda pi kaplibano haiduna hangduna thembirani ana kapagi mayamsing adu hairani laisabi wa taraga hingchabana kumlaklani adugi ore kapkanu ipudi suksisiro yengo ada leiriba ujau asida theliba tumba asi ipugi kokni leung asina khwangni aduga urik manga asina ipugi thawai mangani masina hekla makhai ipudi siba nayoidabani hingchaba adugi waru tabada laisapi adu kappa toktun noklaga haire adudi bu ai kablaro hayingdi umangdagi aigi uhai waising amanba khara yamna hipuo ayum sanglamge hairani asumna hingchabaduga sabiduga ngangariba to sanage hing adun ondun leiriba lukhai masaduna taram nongalaga hingchabaduna masinjak thiba khatkhringaida haying onduna leiramba lukhai masaduna mi amuk onthoki duga hai hojikti hingchaba hanaba maramsing khanglabanina aikhoi ani changduna hingchaba hanaba tawasi adudagidi makhoi ani changduna lirung adu lothokpa hek hawakpaga achobo pat amada achoba lairen amakha phanaba honariba hingchaba adugi masa pumba nikpa hawraklami loina masa pumba sontaraklami khudaktuba hingchaba aduna changnaba poglaktuna lairen phaba toktuna mayum tamna paiklami matamaduda lukhai macha aduna lirung adu jarudagi lawthoklaga makak ani thokna thodek pada hingchaba adu makhwang teklami makhwang teklaba hingchaba aduna akiwi khonjel da law hongduna chana khanglaga machunupi lesabi adubu hatlage haina mayum tamna pasilaklami hingchabana akiwi satamda pasilakpadu ubada lukhai macha aduna makok tumbadu ujawdagi lawtharaga laibakta tharadana pop launa hek thokairami khudaktuda makhwang tektunga pairon leramba hingchaba adugi makoktu yirum kaibagumna kaiduna lemaida chingdumgum chauna taraki sigidawba hingchaba aduna leibakta hek tarakpaga sangrem khoi ani adu laijawi thaduna sanga tingthoktuna masinnupi lesabi aduga lukhai machaduga phanaba honaraki adudagidi lukhai machaduna areiba thawai oiriba urik manga adu pet ngetuna hatoklami khudaktuda hingchabadu sirami asumna hingchaba adu siraba matungda lukhrabi machanupa aduga yungthaugi machanupi aduga yamna wana laktuna mayum yarakle machanupa nungthaugi machanupi amaga banana lakpadu ubada lukhrabi mama adu haraubuna lore adudagidi lukhrabi macha aduga nungthaugi machanupi aduga
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫